сабыр сақта. Шыл-шыл бауыр, жылы күніндеп жатыр барма шауын. Көзді ашысын көзген қалып сауыр. Жағдай жаман емес, жағдай тақтауыр. Бүгінің сегінің бол. Сірікке, сүмінсіз сірікке. Не олдай сон чағыры? Е? Қойырсаш. Чо там? Жетош? Жетош анан? Тоқтатпаш жолдан прем. Стой, әй, стой, әй! Смотри, твари, чё делают, жетош анан? Менттер кемей тұрғанда кеттік мына жақтан алар, тұрмай тұрғанда бош. Ладно, до свидания. Бош, бош. Номерін алдың ба хотя бы? Алмадым ба. Әп, әдем, тап дайын, сүйгін дозы. Миленді. Бер маңыз, не істесін. Бер оған кетпес. Талайын да, брат. Кеттім. Бала деген. Хотя бы атын сұрап алатын адамыз. Какой же он мужественный. Но, наверное, он женат, раз не стал знакомиться со мной. Машинасында мен қарап алатын адамсың. Ну ладно, пойду возьму себе что-нибудь сладкое хотя бы. Қой бар. Сушне, их то лайн. Yeah, you better know that she ain't never give a single fuck about me. Yeah, you bet you know that we ain't never gonna be together, I see. Yeah, you better go to see you when I'm feeling like a drum without a beat. Yeah, yeah, it's so good. And I think that's kinda neat. About life, don't you know about blood? Bitch, you ain't even my type.